Horas mardongan mauliate ma tapasahat tu debata pardenggan basa disiala dilehod do tuhita ima dina makkalasson dohot makka mauliatehon basa ni debata tuna tua-tua nami na tahaholongi ima opu saurman sanjaya boru situmorang boy tolhas marumur 75 tahun. Ubahenido hami pinoparna boy gabe jala satahi sauluan maka moleatehon marhite-hite pesta syukuran sadarion. Jadi dihirim rohanami do mabahen sadalagu nasongon kado nasora buruk marhite-hite sadalagu na diciptahon hami pinoparna rap dohot trio gerhana anggiat ma marhite-hite kadoon boy patabba las ni rohani na tua-tua namion. Jadi rap tabegema kado nami na binuaton ni trio gerhana. Sada doa miaka gelengmo di paborato irang sia colo asa tentaruri hase adi nada na hacit na berni nungaria eo di panaring di damang sasarahon ama marmuru-muru hami sadarohan ami gelengmo sadasongon dari omuan namarhati nang nama iboto mauliate ma dihunung disude akapas-pasum dohot kodami tuhami pinoparmu anggiat ma ijak koto dinami pinoparmu sude kodami jalagabe sulu-sulu dihami nalaho madalani